saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua syelelika mwendo wa saa 1:30 sya wĩoo, matukũnĩ 15 mweinĩ wa 12 mwaka wa 2024, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩthĩa ndikwatĩanĩa nake Sharon Ndindolo kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kwasya ũmbano wa Ruto na Uhuru ndũnaĩ na ngwatanĩo ya kĩũteti, aithingĩlĩĩla kwĩnũkya Ruto. Gachagua kwasya Ruto nũnavũnyanĩie ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ na yĩĩ nĩ ĩvĩtyo yĩtaekeawa Kĩĩmanĩ. President William Ruto kũkũlya Akenya maikavũvũanw'e na ala meũvũthĩĩsya ũtongoi wake, ayasya Kenya yĩendee nesa. Na ene nthĩ mwakanĩ ũũ kwonany'a vinya woo mayĩkĩa kĩthiminĩ ũthũkũmi wa silikalĩ, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915 kana mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na twĩambĩlĩlya kavindanĩ kaa, mokũlyo mokĩlĩtw'e ĩtina wa President Ruto kũtembelea ũla ũnaĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta vainaĩ na mwĩw'ano wa kĩũteti katĩ wa aa elĩ. Aineenea kanisanĩ wa AIPCA kũũya Gachukia kĩsionĩ kya Gathange, Gatundu ya ũthũĩlonĩ wa sua, Kalonzo Musyoka nũmũtũlile mũtĩ President William Ruto kwa kũema kũweta kĩla manawetie nthĩnĩ wa ũmbano ũsu. Nũthingĩlĩĩle kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana Ruto ndakasumbĩka mwakanĩ wa 2027, aimũvũthĩĩsya mũno kwa kũete kana kwĩthĩwa na myamũlo mĩthũku. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa President William Ruto kũmũthokea ũla ũnaĩ President Uhuru Kenyatta mũsyĩnĩ kwake kũya Shaweri, kaũndĩnĩ ya Kiambu, na nzeke kwambĩĩa yumĩlĩsya kana aa elĩ nĩ ta mavangie ũtũngĩa ndũũ yoo ya vu tene. Yu mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩweyumĩlya ũmũnthĩ na kũviĩĩa nzeke isu. Mazungumzo yalifanyika hapa juzi, naona watu wengi walipiga nduru. Mimi namwelewa sana ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alitoa taarifa na Ruto akatoa taarifa yake. Wote wawili walipokutana hapa Ishaweri, because as a fourth president, ni lazima akae juu ya hawa wengine. Aineena ĩtina wa kwĩtha eĩvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa AIPCA Saint Gachugia, ĩla yĩ Gatundu South, kaũndĩnĩ o ĩsu ya Kiambu, Kalonzo nĩwavũthĩĩsye vaasa ndambũka ya Ruto kwa President ũthyũmũe wĩa. Aiweta aa elĩ mainaneenanĩsya maũndũ ma kũseũvya ngwatanĩo ya kĩũteti, ĩndĩ nĩ kũneenea wĩana wa nthĩ ĩĩ na kũvetanga mwaanĩko, nũndũ ta President ũthyũmũe wĩa ena watho wa kũnengana ũtao wendekaa. Na sio kwamba namtetea, lakini namwelewa. Kwa mfano, taarifa aliyotoa Uhuru Kenyatta alisema yale waligusia mengine ni juu ya umuhimu wa kuwa na, in a democratic state, kuwa na upinzani marudufu, upinzani wenye nguvu. Hiyo walizungumza. Hiyo sikuona taarifa ya Ruto hakuwekelea hiyo. Pengine ndugu Ruto anataka sisi tuwe wa hivi hivi. Lakini Uhuru alitoa taarifa, na hiyo taarifa basi ina umuhimu mkubwa sana. Najua watu wengi wamepatwa na hali ya kutoamini ni kitu gani kinaendelea, na twashangilia msimamo wa makanisa. Mimi Archbishop, ningefurahi zaidi kama ungesema nyinyi kina Kalonzo hamtaongea hapa, kwa sababu watu wamechoka kutumia jukwaa la kanisa kueneza mambo ya kibinafsi ya kisiasa. Naelewa sana. Ĩngĩ, ndongoi ĩyo ĩlĩ nĩyakũlya Akenya kwĩtha na ũũmwe, aiweta wĩyũmbanĩtye kwĩnũkya President William Ruto mũsyĩ ũsakũaninĩ ũla ũkĩte wa 2027, aiweta ta ũtwaĩte nthĩ ĩĩ ũndũ vataĩlĩte kwa oyu, kwĩ vo kũete ũtongoi ũtekũatĩĩa mĩao ũla nĩ mũisyo kwa Akenya. Wangapi wanajihisi kwamba Kenya imeelekea njia mbaya? Nilikuwa nikidhani ni watu wa huko Nairobi. Nyinyi mnasikia vile uzito wa maisha ulivyo. Hata shule zitafunguliwa Januari, hamjui wanaenda darasa ya tisa wataenda wapi, wanaotaka kwenda mbele wataenda wapi, hospitali kuna dawa haijulikani, waliharibu NHIF, wakaweka ingine inaitwa SHA na ingine inaitwa SHI. Hiyo SHI ukiongeza T inakuwa nini? Sio mimi, ni wao wameongeza T. Kwa hivyo, na ushuru kila kuchao. Kuna jamaa mmoja anaishi huko, sijui anaitwa Itumbi, huko State House. Ana ya kuandama Kalonzo. Hata ukiniandama huniwezi. Anasema ati mimi naenda Ikulu usiku. Anatambaza kitu kwa mitandao kusema Kalonzo alikuwa midnight sijui kwa Ruto. Mimi sitaki Ruto. Mimi nia yangu ni kupeleka Ruto nyumbani. Nyinyi mtanisaidia? Wangapi wasema tutapeleka Ruto nyumbani? Kwa hivyo wakome hiyo propaganda yao. Nikitaka kuona Ruto nitamuona mchana. Si yale alikuja hapa kusalimia Uhuru. Uhuru hakuenda kumtafuta. Mwĩ aseo. Kumbe nyinyi ni watu ya ngema. Kavindanĩ kau nĩwakũlya President kũkalata walan'yo wa kũete makomishona eũ ma IEBC, aiweta ta ũseleetye ũndũ ũũ kwondũ wa wendi wake mbene. Inaonekana Ruto hana nia ya kuanzisha tume mpya ya IEBC. Hatujui kama jamaa anataka kukalia Kenya kwa mabavu, na hali waanzilishi wa taifa hili, Mzee Jomo Kenyatta na wenzake, walikuwa wanataka Kenya iwe huru, sio nchi ya kukaliwa na mabavu. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Twĩlekany'a na maũvoo asu, President William Ruto nĩwakũlya Akenya maiketĩkĩle kũvũvũanw'a na andũ ala methĩĩtwe mainyaĩĩkya propaganda kana ndeto sya nzeke sya kwananga ũtongoi wake. Nĩwasya kana agenda ya nthĩ ya Kenya ya kũete maendeeo ndĩsa kwanangwa nĩ andũ athe, aithingĩlĩĩla kana nĩwĩyũmbanĩtye. Nĩwakathĩĩa Kenya ayasya kana yĩendee nesa na yĩna mawonany'o ma kũsonga na mbee. Aneeneie ndeto ii kyathĩnĩ kya ũthaithi Soul Harvest Taita Taveta. Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya Akenya maeke kũvũvũanw'a nĩ ala waweta ta mendeesye nzeke kĩeleelonĩ kya kwona nthĩ ya Kenya ĩivalũka. Ruto nĩwaweta kana kĩeleelo kya ũthũkũmi wa silikalĩ yake kĩivĩngĩĩswa nĩ akũni ma kelele, aiweta kana ũw'o na mawonany'o meonany'a nthĩ ya Kenya yĩendee nesa. I am a man on a mission. I don't have the luxury to retreat or to surrender, because we must change this country. Let us stop the spirit of negativity in our country. We cannot build this nation on falsehood, on fake news, on disinformation, on propaganda. You cannot hate your country so much to the extent that you want it to fail. I want to tell the people of Kenya, this country is going to succeed. And we will shame the agents and the prophets of doom. Mũsumbĩ William Ruto aweta kĩĩ kavindanĩ kala wathĩthya kanisanĩ wa Soul Harvest kũya Taveta, kauntinĩ ya Taita Taveta, aithingĩlĩla program sya silikalĩ yake ĩvo kwĩkĩa sitima kĩla mũsyĩ, ĩvanĩĩte kwĩkĩa sitima mĩsyĩ 700,000 tũivikĩa mwakanĩ wa 2027. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana walany'o wa ũiiti wa Taifa Care na nyũmba sya ngalama nini nũkũendeea o tondũ ivangĩtwe nĩ silikalĩ yake. Barabara zetu tumezipangia vizuri. Mpango yetu ya social health ama Taifa Care inasonga vizuri. Mpango yetu ya affordable housing imeshika kasi. Mpango yetu ya masoko inaendelea vizuri. And I am confident we are going to transform our country. We are going to change Kenya. And we will shame the devil. Niko na imani hii nchi tutaibadilisha. Mipango yote tuliyopanga tumeweka mbele ya Mungu. Mpango yetu ya kuzalisha chakula, Tumeona bei ya vyakula imeanza kurudi chini. Mpango yetu ya kuhakikisha kwamba cost of living imeteremka chini, bei ya mafuta imeteremka chini. Hata leo kwa shilingi 4 bei ya mafuta imekuja chini. Mpango yetu ya kusambaza stima Kenya mzima inaendelea kwa kasi. Hapa Taveta, kampuni 15 zinaendelea na hiyo kazi. Nia yangu, vile nimesema, ni kufikisha stima kwa manyumba ya Wakenya 700,000 by 2027. Ĩngĩ Ruto nĩwakũlya maleve ũandĩkani wa nthĩ sya nthĩ ũla ũendee vaa nthĩ ya Kenya, vala amũika 300 makwatie wĩa nthĩ sya mũingo wiki mbũthũ mbĩtu. Kuzalisha ajira kwa vijana wetu inashika moto, inasonga mbele. Hata wiki hii vijana 300 wamepata ajira, wamepanda ndege kwenda ng'ambo. Hii wiki, miezi miwili imepita, vijana 12,000 wamepanda ndege kufanya kazi ng'ambo. Vijana maelfu wanafanya kazi katika mipango yetu ya kujenga masoko, affordable housing, tukisonga mbele. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ Onesmus nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Tũisonga na mbee, mwaka wa 2024 nĩ mwaka ũmwe wĩ mũnene kũkonia vinya wa mwene nthĩ na wĩkĩie kĩthiminĩ wĩthĩanu wa kĩũthũkũmi wa ngava sya silikalĩ, mũno mbunge na silikalĩ ya katĩ. Ũnaĩ mwaka wa ũsindi kwa ene nthĩ ĩtina wa kũsukuma silikalĩ nginya yekya ĩtheka mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024. Ateo, kwĩanana na ateti ma ũlei, ũnaĩ mwaka wa kĩĩo kĩthei kumana na kwĩkinyĩa kwa syĩko sya kũvuluka aki sya mwene nthĩ na ũtongoi wa kĩthoi. Kĩnene nĩ kana mwaka wa 2024 wĩ mwaka ũla nthũ sya kĩũteti itw'ĩkie anyanya, nayo ngalĩkonĩ ĩngĩ anyanya matw'ĩka nthũ kũvikĩĩa mawalyũku meekwa kya vinya ũtongoinĩ wa ĩũlũ vyũ ũsumbĩnĩ. Ĩĩ nĩ livoti ya mũthya ya mwaka wa 2024 ya ĩkũmbĩ ya siasa, nake Benjamin Mwaka. Mwaka ũũ kĩhistoria wĩna syĩndũ kauta itavutĩka kũkonya ũtongoi na ũthũkũmi wa silikalĩ. Wambĩĩie na ũneenany'a mũvyũ wa mũtalatala mũtĩ wa kĩnandũ wa mwaka ũũ wa 2024, ũla silikalĩ kya vinya yaũsukumie nginya kũũvĩtũkĩthya. Ũleanĩtwe naw'o vyũ nĩ ene nthĩ vamwe na ateti ma ũlei. All well-meaning Kenyans must oppose the Finance Bill 2024. Na wananchi muendelee kuweka hiyo pressure. Ile tulikuwa tunasema mulika mwizi, sasa mulika mbunge yako kabisa. Tujue wale watawasaliti 2027, chuma chao kimotoni. And we are asking for the Committee on Finance to go back and redraft a new finance bill and bring it back to the people. For those that have been able to see our report, then there is actually proof that we listened to the members of the public. We are therefore levying those levies on imported finished products, right from the boda bodas, the motorcycles, to sanitary towels that are imported and diapers and all that. This is the best thing that happened to Kenya, that we are having a conversation on issues that are of the nature of our country. Today, Kenyans know there is something called finance bill. Kĩla kyaatĩĩe nĩ maandamano ma ene nthĩ savalĩ matongoew'e nĩ mũika wa Gen Z. Maandamano aa maivũthĩĩsya matĩsya na mũũngũ wa silikalĩ. I dare you to try that. Politicians are flaunting on us on TikTok with a lot of money. The tenders are given. Where does that money go? We do not want them. Leo labda watuue wote. Leo labda watuue wote. Wallahi. Ruto aende, Ruto aende! Mũtĩa wa maandamano aa watw'ĩkie mwaki nthĩ nima ĩtina wa ayumbe kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũũ, na kwa ĩvinda ya mbee vaa Ilovi, kĩuutani kya maandamano aa nĩkyalikile myakonĩ ya mbunge na kũtia wanangĩko mũnene wa malĩ na kũtuma President William Ruto aimeanany'a na ũmamai. It is not in order or even conceivable that criminals pretending to be peaceful protesters can rain terror against the people. Na ĩtina wa masaa 24, President Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua woni woo kũkonya maandamano aa waĩ kĩvathũkany'o, ona kũtw'ĩka President ayalasimĩkie kwĩkya ĩtheka finance bill ĩĩ. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill. It had to take people to die, property to be destroyed, protests across the country for the president to know the truth of what the people of Kenya feel. I want to say that Noordin Haji must take responsibility for the deaths. Ivathũkany'o ii simũlasimĩthya President Ruto kũmantha wĩvitho kwa mũtongoi wa ODM Raila Odinga, avuta maminista make onthe na kũseũvya silikalĩ mbya broad-based yĩna maminista ma ODM nthĩnĩ. We stand at the beginning of a new chapter of our country's governance and development. No mwavulĩnĩ wa moalyũku aa vala silikalĩ yatangasie kwambĩĩsya kampeini sya Africa kũmwanthĩa mũtongoi wa ODM Raila Odinga mwanya wa mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU, ũnyanya ũũ wa Raila na Ruto ũitambũka nginya kwa ateti na aatĩĩi ma ODM. Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele, nyinyi. Sikizeni. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa Baba. Unajua Raila akisema left ni nini? Akisema right ni nini? Ũnyanya ũũ ĩngĩ ũnasyaie ũthũ katĩ wa President Ruto na Rigathi Gachagua na kũsyaa mũtalatala wa kũmũvetanga Gachagua kuma ũtongoinĩ, mũsukumo ũla weekĩiwe tick nĩ mbunge na Gachagua avetangwa kĩvĩlanĩ, na mwanya ũũ wausũw'a kwa mĩtũkĩ nĩ Professor Abraham Kithure Kindiki. When you look at the speed at which Rigathi Gachagua is being hauled in that office, it's like the story of Simon Makonde. You remember that story? One who died, who was born on Monday and by Sunday he was buried. Na nĩ mwaka ũũ vala kanisa ũtongoiwe nĩ Katoleki umanĩie ũtongoi wa President William Ruto kwa kũvũthĩĩsya kĩo kya mwene nthĩ, vala President ũendee kũlũmĩlĩĩlya kanisa wĩthaĩkya nzeke ĩũlũ wa mĩvango ya silikalĩ, wĩvolo wa ũiiti wa SHA na SHIF, na ona nthembo na umya wa President ninaleilwe nĩ kanisa. This culture of lies, unkept promises and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with. We must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. I know you know what I mean. Mwakanĩ o ũũ wa 2024, mũtongoi wa kyama kya Wiper Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwĩyumĩlye nesa tawe mũtongoi wa ũlei na kwĩkĩa silikalĩ kĩthiminĩ vate kũlulutĩkw'a. No amount of threats, intimidation, abductions and disappearances or even killings will stop us from demanding accountability. For how long will cynics mobilize Kenyans to deny facts that they can feel, that they can touch, and they can see? Na nĩ kumanwa na mĩũngamo yoo vamwe na ndũũ yoo imbya na silikalĩ ya oyu, atongoi kĩvathũkany'o evolo na ĩ President ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta, vamwe na mang'anda ma ũteti nthĩnĩ wa kyama kya ODM, ngavana wa tene na oyu Minister Ali Hassan Joho, na mũyumbe Junet Mohamed, oyu ndũũ yoo na President Ruto yĩendee kũkama. Why don't they deal with the issues and the concerns that Kenyans are raising? That's what they should be dealing with, not looking for scapegoats. Unatisha nani? William Ruto, unatisha nani hapa Kenya? Wewe unaweza tisha nani? Mimi niongee na Ruto nini? Mimi nikamtafute atanipa nini? Wheelbarrow? Tutasimama imara. Na wakituletea mbaya, tutaletea mbaya sana. Na wakileta noma, tutaletea nini? Stima inaunganishwa, maji imeletwa, barabara ndio hiyo inataka kujengwa. Sasa iko haja ya kupinga? Iko haja ya kupinga? Iko haja ya kupinga? Tunangojea bado kitu ya kupinga, lakini sioni ikitokea. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩũlilikanasya kana mwendonĩ wa saa 3:30 wĩthĩwa wĩkwatĩanĩa nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo na atongoi angĩ nthĩnĩ wa kũthingĩlĩla maũvoo asu nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũisonga na mbee, alimũ ma ilasi sya ECD kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ĩno kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa kĩsomo ĩkalate kwĩanĩsya walanĩo wa kũmaandĩka wĩa kwa kũtũa o vamwe na kũmaseũvĩsya mawĩthyũlũlũko maseo ma ũthũkũmi. Maũvoo asu nĩ kuma kwĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ ma sukulu sya nasarĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Ellen Musyoka. Daniel Mwongela nũtũmbanĩisye maũvoo. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya alimũ ma ECD vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ elesya kana kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe maithũkũma mate walany'o wa ũthũkũmi, ũndũ ũla yu meenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvea wa kĩsomo ĩlilikane na kwĩanĩsya watho woo. Juzi waliona Makueni walifurahia kuona scheme of service. Sasa hapa kwetu Machakos, tuko bado kupata scheme of service. Ndio tunauliza gavana, walimu wameongea na wameweza kuongeleshana wakiulizana kwa nini gavana wetu hajafanya hili jambo. Na tumeona gavana akiongea na sisi akituambia, "Oh, ni kesho, oh, ni January." Tunangoja January kwa hamu na ngamu ili tuone kile amekuwa akitupromise kama kitakuja. Na tuko sure kwamba kweli, kwa sababu wengi wa ECD ukiangalia ni wamama, wengi wao ni wamama, na gavana wetu ni mama, na tunajua atajali maslahi yetu January. O na ũu wĩ vo, nĩwenda mĩĩvĩle o ũndũ ũmwe na ndĩvi sya masomo ma alimũ aa sisw'e, nũndũ aingĩ moo methĩĩtwe mainyamaa kĩũkwati, maikwata ilovi o nini, kũu angĩ maandĩkĩtwe ungu wa walany'o wa PTA. Kwa hivyo tunakuomba mama gavana, uangalie maslahi ya walimu na mambo na training, tuangalie tu sponsor training za walimu, ndio walimu ile kamshahara yao wanapata kadogo isiweze kuchukuliwa tena na mambo ya logistics ya mipango ya administration. Kwa hivyo tafadhali tunaomba matakwa ya walimu iweze kufanyika. Number two, tuko na walimu wengi ambao ni wa PTA. Hao walimu wa PTA wapewa contract ya 5 years. At least, badala ya kupatia 1 year, at least 5 years. Mtu akienda kwa bank akisema, akionekana amebakisha miaka 3 ama 4, bank institutions watakubali kupatia huyu mwalimu kakitu ya kujiendeleza, hata kurudi shule kusoma. Na skimu ikija, kama kuna walimu ambao wamekuwa wakiserve kwa hizi public schools na wamekuwa katika PTA, under PTA, tunaomba hao kwanza wawe considered, alafu tuchukue walimu wengine ambao wako huku nje ambao wamesoma lakini hawajaweza kuajiriwa. Walimu wengi wetu wa walimu wanazeeka, wanaenda nyumbani bila kusherekea ama kufurahia kazi zao ama career yao ambao walisomea. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, atũlekany'a na maũvoo asu make Daniel Mwongela, twambe kwosa SMS ngalĩkonĩ ya Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa Jacob Jaco aĩtye, ngalĩkonĩ sya Nakuru, na aĩtye, Kalonzo nowe ũtonya kwovosya Kenya. Siasa mingi ni bure, Ruto must go out of State House in 2027. Na ĩndĩ nĩ woni wake, na nĩtũkũũnenga ndaĩa. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, tũisokethya nĩtwĩtha tũyosa maũtũmani nambanĩ ya 23915. Ndũkathi vaasa. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000 oyu. Lilikana, no ũtangasĩthye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV/FM YouTube. Yu kĩwanza nĩ kyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasĩthya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no. Kamũndie kala kaũmbĩna mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ewe mzazi, unajua ni muhimu kumpa mwanao masomo bora yatakayomfaa maishani? Lion of Judah Wisdom School ndiyo chaguo bora. Hii ni shule ya Kikristo inayotoa mafunzo kutumia mfumo wa elimu wa CBC na mfumo wa 844. Njoo leo, mwekee mwanao nafasi kutoka katika gredi ya 4 hadi gredi ya 9 na kidato cha pili na cha tatu katika shule ya upili ya wasichana. Tunatoa usafiri kutoka shule na kurudi kwa wanafunzi. Shule hii iko kilomita 1 tu kutoka mji wa Emali katika barabara ya Kinyoo kwenye eneo tulivu. Usajili unaendelea kwa sasa. Kwa maelezo zaidi, piga simu kwa nambari 0799 948 311 au 0719 318 656, au tembelee kwenye tovuti yetu lionofjudahwisdomschool.org. Lion of Judah Wisdom School, excellence in academics and talents. Nĩtwasũkĩthya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua yu easya kana ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ nĩyĩnavũthanyĩiwe nĩ President William Ruto, kĩndũ kĩla ene nthĩ ma Mount Kenya meũweta ta mamenete na mayĩekea mũndũ amavũnyanĩa. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Kanunga Baptist kĩsionĩ kya Mukurweini kauntinĩ ya Nyeri, Gachagua aweta Mount Kenya nĩminĩte na kũsonga na mbee o na kũtw'ĩka yĩkie ũu yĩ na nthoni na yĩ nyamaasye mũno. Lina Mũsangi ena maũvoo. Naĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ũneenea kanisanĩ wa Baptist wa Kanunga nĩ kauntinĩ ya Nyeri nũwetie ene nthĩ ma ĩlembeta ya Mount Kenya ta mena ũthatu mwingĩ ĩtina wa kĩla ũkũweta mũsumbĩ William Ruto ta ũnamavũnyanĩe. Kũmekĩa aivu, weta ĩlembeta yĩĩ ta yĩtetĩkĩla kũvũnyanĩwa na kana maikamũekea mũsumbĩ William Ruto kwa kũmũng'uthũla ũtongoinĩ mũnini ũũ wa mũsumbĩ wa tene. It is not just angry, it is very angry. Why the mountain is very angry is because of betrayal. In this region, we hate betrayal. We hate betrayal. Betrayal in this community is a taboo. It is an abomination. And it's one act against this community that is never forgiven. And once you do it, there is no remedy. The matter is closed. The mountain has moved on, though humiliated and in shame. But the matter is settled. There is no remedy. Syausũĩtw'e nĩ nzimo mbingĩ, ndeto sya Gachagua nĩsyonany'a kũlea kũmũkwata mbau yĩngĩ kavindanĩ kala ũkethĩa akuĩte kĩvĩla kya ũpresident yĩngĩ mũsumbĩ William Ruto. So those analysts who are trying to analyze what will happen, that is now the answer for you. And because we are here, time will tell. Time will tell. We as a region, we are saying we have been humiliated, we have been ashamed, our dignity has been defiled, our pride has been deflated, lakini tutajipanga, Within a short time, we will claim back our pride and dignity as a people. Oneenea kĩko kĩla kĩneekĩkie Limuru nĩ kauntinĩ ya Kiambu wiki kauta nzelu. Gachagua nĩwaweta ta vai ĩvango ya kũminana nake, ũweta kana ĩseso yĩu yatongoesw'e nĩ silikalĩ. Vala waweta ta ĩkũtũmĩa mũika ũma ĩlembeta yĩĩ kũmũkita no kenda kũthothea nduuthĩ na ithokoo nthĩnĩ wa mbaĩ ĩĩ ya Ĩkũyũ. Omwenda President Ruto kũnenga ndaĩa mbaĩ ĩĩ. Fuata pale Limuru. Na ni mzuri tueleze, kwa sababu ile mpango ilikuwa pale ni ya kuua mimi. Kwa sababu ile kijana moja alikuja na ile chuma, alikuwa ananitafuta. Akagonga kijana moja ambaye alinizuilia. Na hiyo chuma ingenigonga, singetoka hapo. Na tumekuja kujua ilikuwa ni mpango ya serikali, watafute vijana wa Kikuyu, wawatume waue Rigathi Gachagua, alafu wawashike, wapeleke kotini, waseme ni Mkikuyu ameua nani? Ni njia tu ya kutupiganisha. Hapo walikuwa wamepanga mikutano yote, nikienda, wanatafuta vijana wa Kikuyu wale hawana kazi, wanapewa pesa, wanakuja wanavuruga mkutano, alafu vijana wetu wanapigana na hawa, alafu sasa rais na watu yake wanacheka pale, wanasema, "Hii Wakikuyu wanafanya nini?" Sisi tungetaka tuseme, tafadhali, hii jamii iheshimiwe. Sisi tulikupatia kura ukakuwa rais. Hata kama hutaki kutufanyia kazi, hata kama hutaki kutusaidia, wacha kupiganisha watu wetu. O ta ũu amwenda mũsumbĩ kũeka kũtũmĩa lũka sya mbumano na kwĩtĩkĩla serikali yake kumw'a makosa nĩ ene nthĩ. Hao wananchi wakitoa maoni yao, wewe sikiza tu, hata kama hupendi, hakuna haja kusema wako na mapepo, kwa sababu hakuna haja. There's no need. Nyinyi mko na mapepo? Sasa hakuna haja. Kama ni hii maneno ya ng'ombe unasema hii watu ni stupid nini, hakuna haja kutukana watu. This is not necessary. Especially watu ambaye walikupatia kazi, wakakupatia kura, wakakufanya mema, wakakufanya mfalme. There is no need to abuse the people of Kenya. Just listen to what they are saying. Nĩ kavindanĩ kaa vala wamũtũla mũtĩ Inspector General of Police kwa kwĩthĩa kwĩanana nake vate asilĩlwa meekĩwa mbĩnĩ ĩtina wa kĩko kĩla kyeekĩkie kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko Limuru. Serikali. Lakini siku moja, Bwana Kanja, utajibu hiyo swali. One day. These people who attacked innocent people, wakatuumiza, wakaumiza wananchi, wanazurura kila pahali na wanajulikana. Alafu mnakuja kushika Karungo Thang'wa, Peter Mwathi, watu ambaye hawahusiki, wale walipigwa na wale waliwapiga wanaendelea kutembea. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaelesya kana silikalĩ nĩkũtũngĩa mũvea atongoi ma ũteti ma kanisa vamwe na ala ma ndũanĩ kwa kwĩthwa mũsalĩnĩ wa mbee kũete mawalyũku vamwe na kĩthito kyoo kya kũete kĩthĩo kya kwĩkala na mũuo vaa nthĩ ya Kenya. Nĩwaelesya kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya nĩũendee nesa ĩtina wa kwĩthĩwa ũnavalũkĩte kwa ĩvinda ya mbee wa myaka ĩlĩ kuma ĩvindanĩ ya ũwau wa corona. Aneenea ndeto ii ĩla ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kũya Moi Gardens, Lodwar, kauntinĩ ya Turkana. Octobius Mbithi na maũvoo. Mũnini ũũ wa President Kithure Kindiki nĩwathokya na moko elĩ wĩyumyo na ngwatanĩo ya atongoi ma kĩũteti, ma kĩndĩni na atongoi ma ndũanĩ nthĩnĩ wa kũĩmĩa mũuo vaa Kenya. Ili tusonge mbele kwa hiyo namna ambayo tumesema, ni lazima tudumishe umoja wa taifa la Kenya. Nimefurahia kusikia kwamba hapa Lodwar kuna watu kutoka sehemu mbalimbali katika taifa la Kenya wanatafuta riziki hapa na wanaishi kwa amani na watu ya jamii ya Waturkana. Tuweke umoja wa nchi, tujue ya kwamba tutafaulu kama tuko na umoja, lakini tukitengana hatutawahi kusuluhisha maswala ya taifa la Kenya. Avikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi wa ndĩni kĩvathũkany'o kũya Lodwar, kaũndĩnĩ ya Turkana, Kindiki nĩwathingĩlĩĩla kana ũkwati wa nthĩ ĩĩ ya Kenya nũendee kũthayũũka, na kĩĩ nĩ ĩtina wa nthĩ ĩĩ kwĩthĩwa yakũnĩkie mũno kĩ-ũkwati nĩ ũwau wĩ mũisyo wa corona, na Akenya meethĩwa na ĩvinda yũmũ kĩ-ũkwati kwa vakuvĩ myaka ĩlĩ. Eweta mathooa ma syĩndũ sya vata ta lĩu, mauta ma ngalĩ katĩ wa syĩndũ ingĩ, yu nĩmaolekete. Serikali imejaribu iwezavyo Sasa hivi ile dola ambayo ilikuwa shilingi 170 2022 imeteremuka, sasa hivi ni 127, 128, 129. Ile bei ya mafuta ya petroli ambayo ilikuwa inafanya nauli ziwe zinapanda kila siku, na vifaa vya ambao vinaundwa katika industry viwe ghali, bei ya mafuta imeshuka kutoka 217 per liter, sasa hivi iko about 160 ama 170. Hata jana imeshuka kwa shilingi 4 kwa lita, na kila mwezi inaendelea ikiteremka. Kweli si kweli? It keeps on decreasing. Interest rates ya loans zimekuwa inateremuka from as high as 15.7%, right now it is about 11.25%. Mambo ya bei pia ya vyakula na vitu vingine muhimu haijapungua kabisa, lakini inaendelea kudhibitika. What am I saying? Mimi nasema ya kwamba tafadhali, kama vile wenzangu wameongea hapa, tusiwe watu wa kukufa moyo. We should not be people to lose faith in our country. We must continue trusting God. We must continue working hard as government and as the people of Kenya. No nthĩnĩ wa ũneeni ũũ, vala Kindiki wakũlya Akenya methĩwe na mũĩkĩĩo na wĩkwatyo mũnene nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, eweta silikalĩ ĩĩ yĩ na mĩvango mĩseo ya kũĩkĩĩthya ilovia nĩsyalũma ngusunĩ sya Akenya, nũndũ ene nthĩ ala mate na mawĩa maendee kũmanthĩwa mawĩa nĩ silikalĩ vaa Kenya, na angĩ kũtũmwa kũya nthĩ sya nza mawĩanĩ kĩvathũkany'o. Tumeona tumeanza kutafuta ajira hapa Kenya na kutafuta pia ajira katika nchi zingine kwa vijana wetu ambao wangetaka kusafiri. Hapa Kenya tuko na program ya affordable housing. Hapa Kenya kuna ile program mmesema turudishe, na tumeshaanza kurudisha. It's only that tulianza na Nairobi County, tulianza na ile inaitwa Climate Works ya kusafisha Nairobi River. We have employed 20,000 young people and we are going to restore and expand the Climate Works program ambaye ni ya kutafutia vijana hawa ambao wanafanya kazi za kutengeneza barabara, kutoa madrainages, kupanda miti, kurejesha mazingira. That program is going to be rolled out in the new year in all the 47 counties of the Republic of Kenya. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Octobius Mbithi. Ĩvindanĩ yĩĩ twelekele masikũkũ, mateleva Kitui nĩmakwata movundĩsyo ma ũtwai mwĩthianu kĩeleelonĩ kya kũola mĩisyo na mbanga lelũnĩ, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna wingĩ wa ene nthĩ ala mendete masikũkũnĩ. Ĩseso yĩu yatwaiwe mũsyĩnĩ wa Kitui vala Clinton Kioko, na ũla nĩ mwene kĩvĩla ngwatanĩonĩ ĩmwe ya ũkui, wamakũlya mateleva kũatĩĩa mĩao na mawonany'o ma malelũnĩ kwa ũĩ mũnene kũsũvĩa mathayũ moo na ma akua moo. Vala nthĩnĩ wa ĩseso yĩu metete ene ianda mĩvĩanĩ ya ũkui kũtetheesya mateleva kũmanya mũno ĩũlũ wa ũtwai mwaĩlu lelũnĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mateleva kauta nĩmakwata movundĩsyo ĩũlũ wa ũtwai mwaĩlu wa ngalĩ vaa Kitui ĩvindanĩ ya masikũkũ kũsiĩĩa mbanga kavindanĩ kaa kwĩna wingĩ wa akua ala menũkĩte masikũkũnĩ. Kwĩsĩla movundĩsyo ala mekwĩtwe mbaunĩ sacco ĩmwe ya ũkui, mateleva nĩmakũlw'a kũsisya mawonany'o ma malelũnĩ no kana kũsũvĩa ũima woo wa mwĩĩ vamwe na wa akua moo. Ĩvindanĩ ya sikũkũ, nĩtũũkũlya mateleva maitũ na mateleva ma sacco na kambuni ingĩ syonthe ikumbatĩlye mĩao yonthe ya ũkui ya NTSA na ya county governments nĩ kenda matonye kũkua akua maitũ na kũmavikya mĩsyĩnĩ me aima masherekee sikũkũ na andũ moo vate na thĩna vaa nzĩanĩ. Kũmĩthya ndeleva no kĩndũ kĩkaa kuma ĩvinda kũthi ĩla yĩngĩ, nũndũ o na kaĩ nĩmatrainiwe na makwata ma license na makwata kĩla kĩndũ kyonthe, no ũseo kwĩkala ti malilikany'a ĩngĩ nĩ kenda maikolwe ũndũ maĩle kũatĩĩa mĩao ĩla ya kũu nzĩanĩ ya ũkua andũ mavikye nesa, wĩthĩe mainaũmĩsya andũ kũu nzĩanĩ na ngalĩ sitũ nĩsyĩthĩawa syĩ mbumu. Ĩngĩ ũũngamĩi wa mateleva nũweta kwĩthĩa kwongela mateleva angĩ no kana kwĩthĩa mainanoa mũno, kĩndũ kĩla kĩtonya ũtuma meka mbanga vala makethĩa metetheanĩsya ala mena ngalĩ sya mĩendo mĩasa. Nũndũ sikũkũ nĩvikie, nĩtĩkwatya kana akua aingĩ nĩmekwĩthwa mayĩnũka makasherekee na family syoo. Nĩtĩkwongela ngalĩ ũkethĩa kana nĩ ta double kũndũ kwĩlĩ kwondũ ndikuaa kawaidanĩ, nĩ kenda wĩthĩe akua onthe nĩmavika. Kwa savalĩ sya ndaasa kuma Nairobi nginya Mombasa, nĩkĩtw'e kũmanya mateleva angĩ nzĩanĩ nĩ kenda wĩthĩe ndeleva anoa, ve ndeleva ũngĩ ũtonya kũmũtethya nĩ kenda wĩthĩe nĩmavikya andũ maitũ nesa. Thĩna nĩsĩ mathooa, na takwatĩanĩa nĩtĩ kũ adjust thooa witũ o ũndũ ũnini, ĩndĩ wĩthĩwa wĩ reasonable nũndũ akua methĩawa maendete ngalĩ ĩmwe kuma mataũninĩ maendete mĩsyĩnĩ, na ngalĩ sitũ syumĩte mĩsyĩnĩ syambatĩte syendaa site na andũ. Kwoou nĩ ta adjust yo thooa, na thooa ũla tũnenge no thooa ũtonya kũaffordiwa no akua aitũ onthe, ti thooa mwingĩ, twongelelwa kĩndũ kĩnini, wĩthĩe nĩtakata cost ĩsu ya kuma mĩsyĩnĩ kwambata ĩla ngalĩ syendaa site na andũ. Mateleva aa nĩmawete kana maũvundĩsyo aa nĩ ma vata nĩ wa kwĩthĩwa mayĩka kĩla mavundĩsw'a masyoka malelũnĩ. Na kĩla ndonya ũkũlya mateleva, kĩla tavundĩsw'a tĩkwatye nũndũ ũsalama wa ambiria na ũsalama wa andũ ala mokũtengemea mũsyĩ wĩ mokonĩ maku. Kĩla ndonya ũkũlya na mateleva ala angĩ mate vaa, nĩmasingatĩe ũsalama wa barabara. Wĩsa kwĩthĩa ve ndeleva ilĩ, ikana wĩthĩe ndeleva ũmwe ew'a anoa kana ĩla ũtatonya kũtwaa ngalĩ. Nũndũ ndeleva no ũwaa, ndeleva no ũkwatwa no mathĩna angĩ, nũndũ mũndũ no mũndũ. Wĩthĩe ve ndeleva standby ũtonya ũtetheesya ndeleva ũla ũngĩ ngalĩ athũmũe. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na tũisonga na mbee no kana kũolanga ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩ wa amũika, yu silikalĩ na atongoi anyuve ĩndĩ nĩmathuthw'a kwongelanga isese sya kũlũnga ala maemeewe nĩ ũtũmĩi wa ndawa isu kana rehabilitation centers Masakũ na isionĩ ila ingĩ. Wĩto no waumw'a kwĩ nĩ ũmwe wa ene nthĩ kuma Matũngũlũ, Francis Mũtheke, ũla wakomana na amwe ma ene nthĩ ala methĩawa na ilĩko syĩ mathĩna katĩ wa angĩ mena mavata me mwanya nthĩnĩ wa mboka nini ĩla wamaseũvĩsya kũtana vamwe. Ĩngĩ nĩwakũlya atongoi kũkwata mbau syana syumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini na ila itilĩlaa masomo katĩ na kũkosa ilovia sya maelo ma sukulu na kũlika masokonĩ mĩtuonĩ ĩte mĩseo ta ũsangĩli. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Na Francis Mũtheke nĩ kana imanyĩsyo sya kũtũngĩa ĩngĩ ilĩko sya ene nthĩ ala ivĩtanaa nĩ kumana na maũndũ kĩvathũkany'o nĩsyendee na ũnyiva, na ve waĩlu itũngĩwe isionĩ kĩvathũkany'o no kana kũtetheeasya maemelelwe nĩ maũndũ kĩvathũkany'o. Kĩla kĩla ngalĩko syananĩ o kyaũnĩ. Yu nĩkũkĩkĩa vaa nĩ kũthuthany'a na andũ amwe nethĩa rehab. Saa ingĩ nĩsyendee syĩtawa mashinani nũndũ vaa ve andũ me akili iteanene sya andũ ala angĩ takwa. Na ĩla twooka vaa twaneenany'a, nĩmetĩkĩla kana mũndũ akatwawa rehab nĩĩtĩkĩla. Syĩndũ sya mũthemba ũsu twenda silikalĩ ĩsisye, yete rehab kũu mashinani, yinye rehab kũya town. Nũndũ vaa ve syana mbingĩ, vaa ve andũ ve talents, ve andũ matatonya vaa, eka no makwate kĩndũ matonya ĩka, ta mĩio ya andũ aa ma moko yu, aa nĩ namo vaa ingĩ, mĩio ya moko, either mĩkokoteni, either matoki, mĩko, kana matangi na tũmii methwa maikomboethya, makevanga kĩmo kĩvia yu yĩtawa ya Nsangũle. Vaa yolota kana aingĩ ma ene nthĩ aya methĩawa na mathĩna kauta ma kĩũkwati na ma mĩio, na ve waĩlu makwatwe mbau kwĩkĩthya kana ndoto syoo nĩsyanĩa na nĩmatanĩa kwĩkala ta ene nthĩ ala angĩ. Ala angĩ na aa mate na akili, at least mena nini, mena mĩtwe ĩte nini, disabilities. Ve ũmwe vaa ũte metho, nĩnona ayenda ũtethyo mũnene. Ketha ve mũndũ wĩthukĩĩsye vala ũĩ, makaeta ũtethyo vala ũĩ, nĩtha mamũtethye mũnango, nũndũ we vaaya wĩthaa, unless tũkĩtha mũnengo kasamũ, tũkĩtha mũnengo kasamũ, akethoe lĩu, nĩ ũndũ ũngĩ wĩtha weka. Na nengĩ nĩ mũsee mũima, ndasyawa ilĩu metho makĩtio soveni ĩtina. Kwoou mũndũ wĩthaa mũtethya kĩnzĩa ĩngĩ, kana ĩngĩ nĩ ũseo. Aingĩ aweta kana nĩmaemelelwa nĩ ũnywi na ũtũmĩi wa ndawa mbatane na ingĩ sya ũmila, na ve waĩlu ĩngĩ syana nini ila ilikaa maũndũnĩ ta aya itetheew'e, kwĩthwa aingĩ maemelelawa nĩ kĩsomo katĩ na kũlika mĩtuonĩ ĩte na kwongeleka kwa maũndũ ma ũsangĩli kumawa na maũndũ ta aya. Kwoou mũika kĩla mwaĩle avoid nĩ drugs. Wanywa drugs wĩsa ĩthaa family. Na ũte na family wĩ mũndũ useless ũte wĩa. Kwoou wĩnywa ndawa nũndũ ũmwe na ũvw'anene na kĩw'ũ kĩvĩtĩte nose nũndũ ndwĩsa ũlilikana kĩndũ kyaku ũtiĩte vandũ. Tena wambĩĩa syĩndũ ingĩ ite nzeo, kũũyĩa andũ, kwĩka ABCD. Nyie nĩthuthya mũika. Keka nĩ kwakwa ma academies, ma sports. Mũika ũndũ wĩsa wĩtha nũnywa ndawa ii ũnywa, wĩtha wĩ mwĩanĩe. Nũndũ wĩtha mũndũ ayamũka akai kĩwanzanĩ vandũ akai ũsembasembanga na ayĩkala maisha maseo. Kwoou, twĩ avoid ũng'ei nũndũ yu vala tũendete tũkĩte mũndũ akavena waeonja ateũkĩa. Andũ vala maũmena mateũkĩa. Nĩkwĩthĩwa kwĩna mathĩna maingĩ. Vaa ve syana i homeless. Twĩ nasyo vaa. Schools, Kana ku nĩkenda ũsoma, lakini kaina ĩvuku, kaina kyaũ, lakini ithyĩ tũkĩtosyaĩĩsya kana ku katw'e ngombo, kanengaa kĩvalũa kya kũkũĩa yĩia kana kũĩma. Isu nĩsyo twaĩle tũisinganĩa nĩ syana ii syĩ kũu mĩsyĩ, anene ala mekw'o, ma provide masukulu, sisya ii sya primary, nũndũ ũnenga principal mũio. Kana kaa nĩkenda oya sukulu na ĩkenda ũsoma. Aheshimiwa ala mekw'o na anene ala mekw'o, maka provide sukulu ii sya primary syĩ nthĩnĩ wa matowns ala manene mekw'o Matũngũlũ, nũndũ ti mbingĩ. Syana isu ikatwawa vu sukulu ona kana kasoma. Kana kailũngaw'a mbesa sya PTA, whatever, kaketwa kole sukulu nũndũ yakatindaa lelũ kĩla mũthenya. Yu kĩu tikyo naĩle ũthuthya atongoi ala mekw'o, maka provide syana ii ikakwatwa, ũkethĩa yu, ũkethĩa syana ii ikatwawa sukulu vaa kana kaketaĩsũvwa, ti kũlasimĩwa. Kakesũvwa, kakeoka ĩ sukulu tũmũ twingĩ nĩtũendaa. Nũndũ ve tũmwe tũtũngaa na nĩtũendaa sukulu na nĩtũsomaa. Nũndũ principal wakewa eteela ũu, kana kaa ngaũnengaa o kĩna, PTA ĩkoketya mũno, ĩkatũka kaĩvĩaa nusu, nao vala vangĩ sukulu ĩyĩkata, bodi ya nini ya alimũ ĩyĩkata, ĩyoselela vala vangĩ. Kana ku nĩ ũsoma na kaitetheka kayema ketha kĩng'endilĩ, lakini kaya kanu ketw'ĩka kĩng'endilĩ. Kũu myaka tũendete vaa Tala ũkethwa na mũndũ aikĩa kunya noti ya silingi ya. Kuma Tala Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Syatilĩka ndatĩka 17 ĩtina wa saa 2 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũtiti, na neethĩwa nake Sharon Ndinda. Syalilika mwendonĩ wa saa 3, nĩtũkwalyũka na maũvoo mbeange kwa ũyu. Tiwa nesa.